To, aphrangsi nanglitum Karbi Anglong News aphan kachinghon pen kelangverdun arat aphan nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi neli pini nangkahumri lake West A la-an ning kachethenei lapen ning kachingsamnei itum All Party Hills Leader Conference along ilitum amaiphu lo, akhai J I Kathar alangli hem si neli nanghumri-iklo. Tangte alangli pen malomso ethe thini neli chethan damji. Lasi aphrangsi la kecheng pen kejut an sitame nangtum aphan chiningrilo, la Karbi Anglong News kelangdun arat aphan kecheng pen kejut an nangtum nanglang untha. Si aphrangsi nelitum Karbi Anglong News pen nangliphan suri suri kardom pajir-iklo, sir. Kardom. Si pini neli nanglilong isi kahumri kevang ke lahenlo. Nelitum Karbi Anglong News pen ke atheke Karbi Anglong arat ke ilitum kedo Karbi Anglong along ke atok ano kedo a-Karbi atum an keduk kesung, kebi kethi phusar phisar pen akemang an tame ha kecheng pen tame Hemprek lapen isi akemang 244A article labangso akemang henlo. Lasi labangso aphuthak kedamtang ko-an ASDC ahut adin akai, CPIML ahut adin akai lapen non Congress atum lapen BJP asorkar an sitame ko-an MP manlo. Sitame la-an MP sitame pini arni sitame labangso Hemprek apharman Parliament along kaningjedunsi labangso pachunlo pu nelitum theklonglelang. Lasi labangso aphuthak Karbi Anglong arat atum penang an aning duklo. Lasi non nangkeleji la non a-MP election abangke je labangso aphuthak nanglitum ko-an kepachunji aphan bor-i ponlo ma, labangso aphuthak rat aphan nangli than-ik tha. Kardom, nelitum APHLC ke ha 1960 aningkan, 1960 aningkan amahang kethekcheng ahut penta Hill State, separate Hill State kehang alam pen apotsi la amahang theklo. Lapen la aphrang ke Tribal League pusi dolo. Ha 1954, 51, 52 penta. Lapen halatum ta chesongbomlo, lapen aphi ke 1960 pen ke APHLC. La APHLC si 1969 aningkan ta Autonomous Hill State vandetlo. Halabangso ahut Assam pulote non ason kali, la non Meghalaya anta Assam si dolang. Lasi halaso ahut inglong a-district pho pulote Karbi Anglong, North Cachar Hills, Jaintia Hills, lapen Khasi Hills, lapen Garo Hills, lapen Mizo Hills, lapu-an si inglong pho pu halaso ahut kipu. Halabangso inglong pho pensi non KSA inglong pho pu ta kedo-ilo. Amatsi halaso ahut penta APHLC si Autonomous Hill State ta vandetlo. Ante non APHLC thotsi Arnam kerap pen Autonomous State la Karbi Anglong pen NC Hills aphan kevanpo pusi neli ning kethe do. Lapen nelitum lake klem unvekpo. Alanglitum aphrang ahut neli pudam bokdam ingtungte seta alanglitum kechak hik kopine dokok titi alanglitum keklem ahut. Athema aka party kaprek pen kacherapdun dokok titi tema jo. A party kaprek atum ka-support, a party kaprek pu ta kali, isi a group atum ka-support dun, keche atum ka-support dun dokok titi. Amat hala keche atum aning kehang pen ateng pen klem nangkok titi. Lapen amatsi Autonomous State ta kelongle pusi neli kachini, neli non kepu jongdam ingtungtedetlo he, seta neli alangli a-leader atum pen neli chingkilo kopi apotsi ASDC ahut ingtangpiklo anle kopi apotsi Parliament along resolution keponpedetlo, laso alam nangchethanlo. Aning me-et pensi nangchethanlo, ako ili ta nelitum ta bok ingtungte he. Ke-un-e ason dokoklo. Seta halabangso ke-un-e abang non APHLC, non kedobom APHLC along abang ke ave. Athema nelitum ke keche atum asap ta chikike. Lalo ke menai ke. Keche atum aphan chikike, nelitum ke chikike la inglong arat atum aphan chikichot. Lapen Khilonjia Oxomiya atum aphan, lapen Adivasi atum aphan. Latum aphan kachiki lapu kali, Seta halatum pen ke lake chepho chero mesen pensi donang. Lapen halatum ta itum aphan nangkok pote ma jo, ba ilitum ta alanglitum aphan nang, halatum ta keplang o-o ke-un o-o atum lapu kalidet. Amatsi halatum aphan ta itum langponji pulo, lapen halatum pen pede klem un-e pu ta kali, seta halatum pen klempo, lapen ke me muchotpo pusi netum matha, lapen keklem joi muchotpo pusi netum matha. Lapen netum labangso a-election, MP election jongsi neli haidetlo pulo tangte, lathu ke abatai batai ta ningjebomlo. Day one pen amatsi neli Autonomous Hill State kelongvekji aphan keklemvekpo. Lapen halaso day one pen keklemji Autonomous Hill State, hala 244A along ketok atengsi, jongsi Dimasa atum akaprek, ba Dimasa pu kalidetlo, NC Hills ba Dima Hasao atum jongsi akaprek si kenangji ponte chok lata. Alanglitum akaprek pen nang he. Alanglitum akaprek kelongji aphan ke a-MP ke neli pu ke ante neli haidetlo te. Lapusi lata neli rapdunji. Lathu ke. Lahelo. Choro parpiklo sir, nangli apor nangchibi labangso alamthe puthot netum aphan kethan thupot. Ilitum Karbi Anglong district ke, ilitum ke Karbi Anglong arat atum an ke, Karbi akhei do-an ke, atok ano kedosi Karbi atum ke kedo saide. Si pini Karbi Anglong arat atum akeduk akesung ke lason helo je tovar kedam pen sitame, atok alom kedo Karbi atum an lake, tovar kave, me ketangte lapusonsi ke-ongdung theklong. Ne tangte labangso aputhak non MP election jongsi nangli ahok, rat akanghon pen, rat nangkachinghon pen, rat kadokave nangkachetudun pen haidet pulo tangte nangli dak Diphu town pensi nangli labangso tovar chengji ma, mangte nanglitum akemang ke ho rong hak kejutsi atok ano kedo a-Karbi atum along pensi nangli kecheng nangchengji ma, lapen kadokave aphan pachetang-etji labangson nangtum akemang do ma labangso aputhak than tha. Nelitum ke chinilo, ilitum kadokave ta chini, Karbi Anglong ba Dima Hasao seta town arlo kedo ke monit ong-o-e. Ongnei seta 15%, 10% baksi town arlo kedo chot. Anpar ke 85 to 90% ke rong ajo saise si kedolo. Neli methang amat ta neli ta rong asor. Neli men non anta tika si dobomlang neli amat ta. Jat aphan ta tika si dobomlang neli ta rong asor. Lapen nelitum APHLC ke non APHLC pulo. Kecheng ke SSIC pulo, Sixth Schedule Implementation Committee. Lapen la dunthu ke lake 24 plus pulo. Hala nangkeklem kecheng pen amat ta, ako la aphrang pen ta putle pudamlote. La aphrang pen ta neli laso akam keklem 2000 aningkan penlo. Neli Kokrajhar DC kedo-an ahut. Neli lahei akam keklem kecheng, la Sixth Schedule akam kecheng, pen keduk atum aphan koson, rong aso aphan kosonsi kangthur thekpo ma la alam cheng. La rong aso alam si netum kamatha apot ma jo. Lasi netum rong ajo si, ajo ta sadamkok titilo. Pu-etlote, Tarapung, ne na Taraji pulo, Tarapung. Hadak ta idamkoklo. Borpung ta idamkoklo. Lapen ke Nakoi Tisso arong ta idamkoklo. Lapen Jirikindeng, lapen Umkhirmi ta, ejo thom ni thom ta idamlo. Lapen ke ha Khanduli ta, sonthak sasi abatai batai hadak ta idamkok titilo. Lapen Amri ta idamkok titilo. Chinthong ante lake nelitum kedamver adimlo. Athema netum hadak school aso ta jarso do apot hadak kedamver adimlo, lahei akam lok si netum klemlo. Apotsi netum chini, inglong arat atum aphan keklem piji pulote neli parliament MP kacheplangdunji ba MLA seta ba MAC le mandunthu seta itum keklem paphrang cheng nangji ke rong pen latum ke. Rong asor jongsi paphrang thekthe pulo tangte la town asor ke la, lapu laben pen jarso un ke mati di rong aso, town asor abang ke jarso un ke un muchot. Ta rong aso abang ke neli kaiteng kaningjever titi hala inghan kevit ahem lang puke lake rong aso ahem aphansi neli jasemet kipulo ke. Kalang. Rong aso. Seta laso rong aso, rong aso det de lata. Dak Diphu pen mata non neli hem pen dak. na bus stand pen nangli kilometer 2 akahelo anle ba kilometer 1 ra chitim akahelo anle nangli rong anatthu damlote, inghan kevit ahem si theklongji, dak Diphu amatalo lathu ke. Lapot lasi netum keklemji puke development akam thu ke, tovar le kim seta, irrigation akam le klem seta, lapen land development, agriculture aphan land development le klem seta, rong ajo pensi neli klemji pusi neli kachesik lathu ke. Lasi neli ke ningje bomlo ke ante. La town arlo labangso a flyover akam ave pu neli ningje thangta kalidet le. Laso pu an apoisa kakhorosji 247 crores pulo ne pilo ne. Lake hala Tarapung pen, Tarapung kalilo, la Sokihola pen ha Tarapung an tovar klemdet tame ke mati. Neli ke non anta matha bom titi, laso anujok an phurthu-et pen hapu ponrong unji ma pu ta matha titi non anta. Athema la rong asor aphansi matha paphrang nangji, lathu ke ahok alam lo. Rong asor aphansi matha paphrang nangpo, lapen netum ke la rong asor aphansi matha paphrang vekpo, lathu ke theklorlo. Dei, tovar chot kalilo. Dei, for example, dei neli langdam-etlo. Dei, neli langdam-etlo hala Phonglangso, Phonglangso aroi. Ilitum Phonglangso pulo ke pu. Angsong an ke, hathak an ke, amang an ke Phonglangso pusi pu. Aling anatthu abang ke keche atum alam endundet haladak, Koliani alangroi pusi pudun rong hedi, lake Phonglangso alangroi. Ante hala Phonglangso athoi hedi. Phonglangso alangroi athoi. Arvi ar-e ta ajam thepikpik. Haladak ke kheti non anta klem peme melang non anta. Neli ke chesik-etlo agriculture le klempo pulote labangso Phonglangso athoi ke land development selamdetpo. Land development selamdetpo, la Phonglangso Valley a development project ke klemvekpo neli abang ke. Chesikveklo lathu ke. Lapen dak kheti ta mepikji, la hem papikim longledetji la thoi ajo an ke. Athema hem kimji pulote thoi ajo ke kim ke ini ta lang ta lapu pabiplakji mati di. So inglong ari ari le hem papikim anang, lapen la thoi ajo an thu ke lake kheti aphan bikok nangji lathu ke. Ako lake land use policy pulo he. La land use policy netum thikvekpo, labangso land use policy ateng pen thu ke la sok ke-eme ahidi apam ajo an thu ke sok tame, nimpo tame, jat tame, la apam ajo an thu ke hem papikim kedet akam si nelitum klemji lake. Un an ke hem papikim kledet nangji. For example, nanglitum chinilo hala Langlokso. Langlokso pu an athoi keme di. Seta ilitum kaphola a development project ke klemvekpo neli abang ke. Chesikveklo lathu ke. Lapen dak kheti ta mepikji, la hem papikim longledetji la thoi ajo an ke. Athema hem kimji pulote thoi ajo ke kim ke ini ta lang ta lapu pabiplakji mati di. So inglong ari ari le hem papikim anang, lapen la thoi ajo an thu ke lake kheti aphan bikok nangji lathu ke. Ako lake land use policy pulo he. La land use policy netum thikvekpo, labangso land use policy ateng pen thu ke la sok ke-eme ahidi apam ajo an thu ke sok tame, nimpo tame, jat tame, la apam ajo an thu ke hem papikim kedet akam si nelitum klemji lake. Un an ke hem papikim kledet nangji. For example, nanglitum chinilo hala Langlokso. Langlokso pu an athoi keme di. Seta ilitum kaphola pen ajok, hidi ajo hem kim varetlo ke di. Hidi ajo hem kim varetlo apot pu an athoi hidi keme seta non ke hidi avedetlo, hem si do thuronglo. Ante lake land use a policy ilitum kave apotlo lake. Land use policy do nangji, ako neli ke non ta kachoningri tekang titi damlote, alongtin si son athai ke, je la hidi adim an ke ne long hem ke kim kedet nangji. Laso alam abang ke non neli le dak ningje chot kali. Assam plain area ta lake lason a policy do. Laso policy kemesen, lapen laso policy si en nangji. Non ladak ta lapulo, lapen halapu along kaprek dolang. Umpanai anatthu. Umpanai nathu pu ana ahidi kethe ke di. Angbong ajahak atum hithi nangbilo lapen ke hem nangkimlo, hidi abang avedetlo. Karbi Anglong abang ke hidi sok ke-e me ahidi a-area ke komhek, ong-edet. One fourth lo ne pilo ne si dochot. Ante la Karbi atum, Inglong arat atum ha nangkapechoji pu ka self sufficiency ke avedetji, emethang chedor phlup asok avedetji. Non ateng jongsi hidi te paluksan panahok ponbomlote. Lathu ke neli ke lake rong pensi lake klempo, lahei mathalaplo. Haidelo ti, a power leke tu te keklem kangtung ong haidelo. Bang nangpeklem klongledet ke rat aso ta chininedet, election pu kopi abostu ma chininedet amat, phak-ok kecho, poisa kachohangdun, lahei ansi election pu ketin thu chot amat non ke itum ke keklem kangtung atum ta klemthu longledetlo. Lasi rat atum an choningri, non batai abang eson phola nangnelo. Akeme amonit netum keklem kangtung atum aphansi, APHLC atum aphansi pehai nangji, non MP chot kali, mo MLA ta moning isi nangdotlepo gente, MLA election ta. Hala ta, itum APHLC aphan pehai lap nangji, MAC election ta APHLC aphan pehai lap nangji pupe te non ateng ke itum kevir anatthu dambomlo. Khang un-e non ateng ke. Choro parpiklo sir, nangli apor keche-en pen nelitum aphan, Karbi Anglong News along mesen pen nelitum aphan nangkethan apot. Lasi non MP election ahut, kopine nangli ning aklong pen kadokave Karbi Anglong arat do-an lapen khei so do-an aphan nangli ning aklong pen kopine kaning choningriji mate kopine kethanji nang ning aklong pen ning klar-et pen kaningje dolang ma? Rat atum aphan kachoningri lahelo mo pen mohet kaningjelo di. Election helo, vote kipi helo, itum aron kachedanlo. Democracy ateng pen aronlo lahelo, ahok aron abanglo. Hala hile pen kache-ap kadoi abang ke lake theklong lorlo, itum remdetlo ke di lake. Ako lake non le ako thurthu si tahai un-e. India dangpo anak kethe le ili AK-47 pen lake kaperem un krai ma lale. Ako lake peremji akam ta ave lake. Itum methang si la election ahut thik pen do nangpo. Akemene amonit atum aphan ingvai nangpo. Akemene amonit atum aphansi, akemene amonit atum jongsi council along ta dodun, assembly along ta dodun, parliament along ta dodun pulote, itum opposition pule cheplangthu sita ruling party atum ta itum aphan nangkoilailedetji le lake. Bang ta chini ke kadokave a ruling party atum le akehingno-et kalidet ke ante. Amonit akeme do ke halatum ta. Bang itum aphan aning nangdokji le lake. Aphrang Captain Sangma atum ta lapu le he. Captain Sangma APHLC ahut. Halaso ahut netum APHLC atum an ke opposition aisi lo. Sita hala kehangdam kachingkidam abang ke Congress atum along kaiketa. Congress atum along bang aning mesen abang ke nangchingkithu. Lasi Captain Sangma aphan ta aning dokthu-olo, itum APHLC a-leader atum aphan ta, nelipo atum aphan ta bang aning dokthu-olo bangso ahut kacheplang. Halabangso ahut tribal atum Congress do, hala tribal Congress atum aphan ke bang aman ta pithuthe, halaso ahut. Lasi amonit mesen lote lathu ke itum aphan hala ruling party atum ta lathu ke nangrapvekji lathu ke. Athema ili ta fund le kehang nami ta kechoji aphan pupedetji ke ante. Ako labangso kechoji aphan pupeji aphansi nelitum ke alamthe an ta kelarlo. CEM kecho pu ke netum ke pu longlelo. Na CEM keklem pusi pulong puvek nangji. MLA keklem pusi puvek longnangji, minister, MP keklem, MAC keklem pusi puvek longnangji, kecho pu longle. Netum abang ke lake alamthe amat pensi kelarji pulo lasi. Lapen larbomlo. Choro parpiklo, ilitum asar pen, J I Kathar sar pen itum aphan mesen alam kethan pen kadokave rat aphan keparju apot. Lasi nangtum Karbi Anglong News kelang do-an arat aphan tame ning chethelo, je nangtum akelang pen kadokave chepaningding pen labangso ateng pen nangtum akamatha aning kadokave chelar pen mesen pen si non nangkeleji election, MP election abangke matha ponpo pusi ning chethelo. Lasi nangliphan tame choro parpiklo sir, netum along apor nangchepidun apot. Lasi puthot mo apor keme le ako itum chehu chepo dajai pen abangke puthot dengpon thunang. Kardom.